Un còp èra, i a fòrça longtemps, los enfants de Clapàs demandèron a un calandret de los ajudar a créisser. Alara, l'aucèl anèt sus una planeta desconeguda quèrre un bèl insècte negre que los podiá ajudar. Arribada en dessús de la nòstra escòla, la calandreta escampèt lo gròs babau negre que s'espatarrèt al pè del telh e qu'esclatèt en mila mossèls. En espetant, sa sang ragèt sus aqueles tròces que venguèron pichòts babòts a lor torn, mas roge e negre. Per far créisser los enfants, decidiguèron de fargar una pocion de flors de telh, de rusca d'arbre e de fuèlhas. Se despartiguèron l'obratge jos la direccion de lor masc. Lo primièr quart deviá culhir los ingredients, lo segond fargar l'abeuratge e los autres viatjar la pocion dins las escudèlas de la cantina. Aprèp tres jorns de trabalh, lo mescladís foguèt prèst e lo mes seguent, cada calandron aviá creissut. Un jorn que lo masc se trobava solet, un agla daurat arribèt de l'asuèlh e desapareguèt amb lo boton de telh sarrat dins sas arpas. Malastre! Los autres, en tornant, s'apercebèron del desastre. Demandèron alara a la calandreta de los tornar portar sus lor planeta d'origina, ont demorava lo marrit fraire babòt qu'aviá manjat l'agla. Un còp arribat davant lo castèl, lo mai coratjós e astuciós de totes se desguisèt en serviciala e dintrèt. L'endeman, serviguèt lo cafè al marrit babòt en ajustant d'escondon la darrièra goteta de pocion que lor demorava. Lo marrit babòt devenguèt talament brave que tornèt la flor a sos visitors en los mercejant e saludant calorosament. A l'escòla, los enfants èran fòrça inquiets e foguèron mai uroses de lor tornada al moment de la prima. Quand aprenguèron los dangèrs correguts pels pichons babòts, decidiguèron de los causir coma animal totemic. Organizèron una festassa, lor balhèron l'òrt e lor fabriquèron un ostal. En mai d'aquò, per un còp, preparèron la pocion magica per lor permetre de se pausar. Mercés als babòts! Mercés als babòts! Ah!